Witam Was serdecznie, moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Chciałbym oczywiście powitać w pierwszej kolejności, posłuchajcie, Piotr Koceaka albo Piotra Koceaka 9191 za wspaniałe wsparcie pod poprzednimi pod poprzednim drugim unboxingiem drugiego modelu Biesa od firmy Ansfer. Mam nadzieję, że ten Ci się spodoba. Witam serdecznie swoich subskrybentów, witam oczywiście wspierających. Super, że jesteście ze mną, że bierzecie udział czynny w życiu kanału. I dzisiaj mam dla Was, posłuchajcie, zbiorczy taki unboxing, bo właśnie dzisiaj dotarły do sklepu 3 dokładnie modele biesów od polskiej firmy Ansfer w skali 1,72. Archhonie nie powiedziałbym tutaj do drugiego komentującego, że firma Ansfer jest aż takim shortrunem, bo to tak z Twoich ust, palców raczej, jak pisałeś, zabrzmiało, jakby to były byle jakie modele. Nie. Ansfer w tej chwili biesy są naprawdę bardzo dobrze wykonanymi modelami. Dobrze się je składa i wkrótce zaprezentuję Wam właśnie taki review, czyli recenzję tego modelu, drugiej wersji modelu, tak, drugiego, wydaje jak drugi bies się pojawił i tutaj troszeczkę trzeba jednak poobalać mity, z którymi niektórzy modelarze, sklejacze, modelarze wypowiadają się na temat firm, jak i również modeli produkowanych przez te firmy, nie mając ich w ogóle w swoich rękach, nie sklejając, bo to, że na przykład ramki mogą wyglądać sobie tak sobie, to trzeba troszeczkę więcej pooglądać tych ramek, żeby stwierdzić, że model jest ok. I nie taki diabeł straszny, jak go malują, więc tutaj zamiast, powiem tak, przepraszam, bzdurnych komentarzy, negatywnych komentarzy wobec modeli firm, proponuję ugryźć się w język, dobrze obejrzeć model, zakupić ten model, dobrze go obejrzeć, skleić i dopiero wypowiedzieć się. Bo takie po prostu gadanie i popisywanie się w komentarzach, tym bardziej jak się jest no-name'em, to jest bardzo łatwe, ale gorzej, jeżeli chodzi o wykonanie modelu, bo obawiam się, że wielu z komentatorów takich tymczasowych po prostu w życiu najprawdopodobniej nie skleiło żadnego modelu, a jeżeli ma modele, to kitraje w szafie. Ale dobra, posłuchajcie. Firma Ansfer jest to polska firma, która do tej pory produkowała praktycznie same modele kartonowe. Ansfer Plastic Kit, tak, czy Model Kit, jak oni tutaj mają napisane, zaraz zobaczymy. Ansfer Kit zaczęła, tak jakby córka tej firmy, zaczęła produkować modele plastikowe. Nie wszystkie były super. Pojawiały się też niestety takie, które były bardzo słabe modele, ale trzymam kciuki za Ansfer. Powiem Wam, przy biesie na pewno będę ich pilnował, trzymał, wspierał, ze względu na to, że tego biesa praktycznie już ukończyłem. I powiem Wam, że nie miałem żadnego problemu, jeżeli chodzi o sklejalność tego modelu. Trzeba to po prostu też sklejać trochę myśląc, nie opierając się tylko o samą instrukcję, bo instrukcje akurat w przypadku Ansfera to nie, ale niektórzy producenci po prostu robią super instrukcje, jak ja je pokazuję, to jest, wygląda wszystko, że jest w porządku, co zaznaczam, że według mnie wygląda to w porządku, jeżeli chodzi o instrukcję, ale jeżeli weźmiemy model i zaczniemy go sklejać, no to się okazuje, że zaczynają wychodzić krzywe kluchy i nawet renomowane polskie firmy, czy też jedna z renomowanych firm
uznawanych przez wielu modelarzy. Okazuje się, tylko mało modeli mają sklejonych, pokazują. Ciągle pokazują to te same osoby. Najprawdopodobniej są to osoby powiązane po prostu z daną firmą i oni na ich życzenie otrzymują po prostu modele i sklejają. Ale jeżeli chodzi o takich domowych sklejaczy jak ja, to tak powiem Wam nie za dużo, a z tymi, którzy sklejają, to ostatnio właśnie prowadziliśmy dyskusję na temat modeli i powiem Wam, że nie najlepiej to wygląda. O instrukcji nie wspomnę, ale też i o pewne części znajdujące się na ramkach. Moi mili, ale tyle gadania na ten temat. Tu mamy bardzo fajną wersję nową BIS B2. Ten model ukrywa się pod numerem katalogowym 72043. I tutaj mamy po prostu oznaczenia tylko i wyłącznie szkolne, wojskowe. Następnie 40, tu jest bardzo ciekawy model, pod numerem 72044 mamy biesa filmowego. Posłuchajcie, gwiazda filmowa, mianowicie, zaraz zobaczycie, to jest w ogóle Red Start and Black Cross i to jest bies, który malowanie biesa, tu możemy sobie inaczej, z tego zestawu możemy sobie skleić modele, które brały udział w produkcji filmów wojennych i one na przykład udawały któryś z samolotów myśliwskich radzieckich, ewentualnie któryś z samolotów myśliwskich niemieckich. Bardzo fajny zestaw. O, tutaj mamy na przykład na boku mamy przykład właśnie niemieckiego myśliwca z okresu II wojny światowej, a tu mamy radziecki. Co tutaj warto też zaznaczyć? Właśnie, czy wszystkie, ale to zaraz do tego dojdziemy. No i trzeci model, posłuchajcie, Survivor. Bardzo fajny model, zwróćcie uwagę na oznaczenie. Przede wszystkim tutaj powiem Wam, ta ilustracja mi się bardzo podoba i ta. No, fajnie by było, to jest pana Fleischera, przynajmniej tak mi się wydaje, że tak powinienem przeczytać to nazwisko, jeżeli przejęzyczyłem, to przykro mi bardzo, przepraszam. No i tu mamy model 72045, oczywiście z przodu AA, ale niczego nie sugeruje. No i tu mamy kolejnego biesa w oznaczeniach właśnie wojskowych, ale tu będzie nie tylko. Tu będą oznaczenia, posłuchajcie, też okazyjne. Powiem Wam, że tutaj mamy cywilne malowanie i powiem Wam, że to naprawdę Ansferowi, mimo tych 5 już modeli biesa, to chyba będzie już na tym starczy, powiem Wam, nie będę tutaj marudził, że wydali aż tyle modeli, ponieważ tutaj w tym przypadku, w przypadku w ogóle samolotów polskiej konstrukcji mi to nie przeszkadza. A tym bardziej, że są to bardzo ciekawe malowania. I teraz sobie porównamy, czy wszystkie posiadają tyle samo części, modele, chyba że tutaj co mamy? Mamy tak, 93 części, 93, 8 przezroczystych, 8, 33 fototrawione, 33. No tutaj widzimy, że mamy też kalkomanie wydrukowane przez firmę Techmod. No i tutaj mamy częściowo kolorową instrukcję, ale to już chyba instrukcja jest drukowana przez Ansfer, ponieważ oni mają potężną drukarnię. No i powiem Wam, że chciałbym Wam właśnie zaprezentować te modele i chyba sobie zaczniemy od modelu Biesa drugiego. Czym dla naszego lotnictwa Bies w ogóle był? Co to jest w ogóle za samolot? Więc posłuchajcie, jest to samolot, został skonstruowany w oparciu o zapotrzebowanie na nowoczesne samoloty, szczególnie szkolno-treningowe, z trójkołowym podwoziem. To zaraz dlaczego to Wam powiem. Z kołem przednim przede wszystkim. I uwaga, do szkolenia pilotów na samoloty odrzutowe,
które w tym czasie stawały się już podstawą lotnictwa polskiego. I Bies miał zastąpić przestarzałe samoloty Junak 3 ze stałym podwoziem. I tutaj chodziło o również zastąpienie Jaka 11. I głównym projektantem samolotu Bies PZL-T8 był docent inżynier Tadeusz Sołtyk, stąd też jest TS. I uwaga, prace rozpoczęły się w 1953 roku. Pierwszy prototyp został oblatany 23 lipca 1955 roku przez pilota doświadczalnego Andrzeja Abłamowicza, z tego co pamiętam. Początkowo samolot został dopuszczony do prób jako oczywiście maszyna wojskowa z namalowaną szachownicą. Później otrzymał znaki cywilne SP, czyli samolot polski, GLF, czyli Gustaw Lucyna Ferdynand. W następnym roku zbudowano dwa kolejne prototypy o numerach fabrycznych P2 i był oznaczony jako SP GLH. I następny to był numer fabryczny P3 i o numeracji SP GLG, czyli Grzegorz Lucyna Grzegorz. Oblatane kolejne 13 marca i 18 sierpnia 1956 roku, a w 1957 roku prototyp pilotowany przez no tutaj również pana Andrzeja Abłamowicza pobił, uwaga, 3 rekordy pułapu, szybkości i odległości. Jeżeli chodzi o samoloty oczywiście tej klasy. Drugi prototyp został pokazany na paryskim salonie lotniczym w 1957 roku ubiegłego, znaczy w 1957 roku. W tym samym roku prototyp ten GLH no niestety uległ poważnej awarii. Podczas lotu nastąpiło tak zwane wybudowanie silnika. No tu muszę na ten temat coś przeczytać, bo nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi z tym wybudowaniem. Pilot oczywiście zdołał wylądować na lotnisku, nic mu się nie stało. Następnie w tym samym roku, czyli w 1957 roku, wyprodukowano pierwszą serię informacyjną 10 samolotów w wytwórni WSK Okęcie. I tutaj uwaga, oznaczono ją jako TS8B1, ale rzymskie 1, więc niektórzy mogą zobaczyć, że jest BI. Nie. Tu mamy B2, czyli rzymska 2. I był on nieco ulepszony, tutaj wariant seryjny oznaczony jako właśnie B2. I samolotów wyprodukowano w wariancie również TS8B3 z nieco ulepszonym wyposażeniem awionicznym. Łącznie zbudowano, posłuchajcie, 250 samolotów TS8. Powiem wam, że jak na czasy lat powiedzmy 50., nawet 60., dla WSK to będzie czy też na Okęciu, czy też w Mielcu, to powiem wam, przy naszych możliwościach to był naprawdę sukces. I uwaga, tu jeszcze jest jedna rzecz, że TS8 miał dobre właściwości pilotażowe i osiągi. Dobrze wykonywał figury akrobacyjne. Przeznaczony był do szkolenia podstawowego, szkolenia i treningu w akrobacji i w lotach bez widoczności. Kabina, tutaj trzeba zaznaczyć, załogi była obszerna, wygodna. Jedynie jedną z wad był hałas zespołu napędowego, czyli było mocno słychać właśnie tutaj. Nie była ona wyciszona, zresztą kabina była praktycznie przy samym silniku,
I powiem Wam, że TS8 Bies był drugim po motoszybowcu Pegas, samolotem polskiej naprawdę na ówczesne czasy nowoczesnej, całkowicie metalowej konstrukcji samolotu, zaprojektowanego i budowanego w Polsce. No i oczywiście samolot zasłynął też ze szczęśliwego lądowania po wyrwaniu się w locie silnika WN-3 i pilotem był wtedy pilot inżynier Ludwik Natkaniec. No powiem Wam, że no ale to jest normalne, tak? Jeżeli mamy, powiem Wam, nie wiem czy ktoś z Was był w WSK Okęcie, tam jeszcze część tych starych budynków stoi, więc powiem Wam tak, no tam były przed wojną też produkowane polskie myśliwce. Nasze, to tak naprawdę cała produkcja, my nie mieliśmy jeszcze jakiegoś olbrzymiego doświadczenia, jeżeli chodzi o produkcję samolotów, po wojnie mówię, ponieważ duża część fachowców jednak, szczególnie kadry, poznikała albo nie mogła na przykład wrócić do Polski. No w ogóle to jest temat rzeka. W każdym razie posłuchajcie, bardzo ciekawe modele, bardzo ładnie wykonane modele, bardzo ciekawym oznaczeniach. Teraz zajrzymy sobie właśnie do wersji Biesa B2 rzymskie. I chciałem też powiedzieć Wam, czyli numeru 72043. Mamy 4 wersje oznaczenia tego samolotu. Tutaj też zaznaczę, że oczywiście modele są dostępne w sklepie i cena detaliczna modelu wynosi 99,19. O, właśnie. Tutaj trzeba też zaznaczyć, że uwaga, były biesy eksportowane do Malezji, chyba z tego co pamiętam. Chyba tak, o ile się nie mylę, bo ja coś przekręciłem ostatnio. W każdym razie, wiecie co? Zaraz sprawdzę. No oczywiście, że do Indonezji i posłuchajcie, tam wyeksportowano 2 biesy. Niestety tylko 2 biesy w wersji tropikalnej, przystosowanej do klimatu w Indonezji. Pozwolicie sobie, że jeżeli chodzi o 2 pozostałe modele, no to sobie obejrzymy same kalkomanie. Po prostu na instrukcjach powiem Wam, jakie są malowania, bo jeżeli chodzi o zestawy ramek, to są te same. No i zaglądamy sobie do pudełka. Całkiem nieźle zapakowane. Co prawda ja nie lubię, powiem Wam, jak góry są takie mięciutkie, ze względu na to, że kiedyś zamówiłem modele samolotów i powiem Wam, 3 pod rząd przyszły uszkodzone. Szkoda, że części modelu nie są pakowane w worek strunowy, tylko w folię, którą niestety pozbędziemy się, ale za to blaszki mamy. To jest duży plus, powiem Wam, bo ten model swojej ceny myślę, że jest spokojnie. Myślę, że warto te 99 zł wydać na ten model, ze względu na to, że przede wszystkim tak, nie mamy alternatywy. Model jest naprawdę fajnie zrobiony, chociaż niektóre elementy, no trzeba tam sobie wziąć papierek ścierny i przyszlifować, ale powiem Wam, nie znam modelu, który, no dobra, Arma Hobby robi modele, których praktycznie nie trzeba szlifować, chociaż niedługo będzie, to jest Nakajima, oczywiście 84 i wkrótce, na razie przygotowany jest Cadwood, już będzie czyszczony pod malowanie, reszta zespołów i będzie oczywiście review Nakajimę. Trochę musiałem papieru ściernego użyć, ale to przez własną głupotę lub nadgorliwość. No i teraz zaglądamy sobie do woreczków. No i standardowo jak to ja, zaczniemy sobie od instrukcji.
Nie wiem, czy pamiętacie, oglądaliście poprzednie dwa unboxingi biesów. Tu jest bardzo fajnie rozwiązana sprawa instrukcji. Co na początku myślałem, że jest to feller, że coś się nie spięło. Nie, wszystko się spina, znaczy no nie potrzeba tu spinać. Okładka wykonana jest z papieru kredowego, półmatowego i posłuchajcie, także praktycznie nie odbija się, nie jest to lakierowany właśnie papier kredowy, co jest dużym plusem ze względu na to, że właśnie światło nam się nie odbija. Mamy właśnie fajne, ja mam nadzieję, że Ansfer udostępni na swojej stronie internetowej te grafiki właśnie z artboxów, żeby na przykład osoby, którym się podobają te artboxy, mogły sobie wallpapera zrobić na ekranie. No i mamy tak, skalę i w języku polskim, tak, polskim, w języku angielskim, w języku polskim mamy skrócony, posłuchajcie, taką historię powstania tego samolotu i ile egzemplarzy wyprodukowano, na przykład jeżeli chodzi o tą właśnie ilość ogólną. Następnie mamy kolorową instrukcję, jeżeli chodzi o malowanie i nakładanie kalkomanii. I mamy, proszę bardzo, pierwsze to jest PZL, no tu mamy Biesa B2 o konkretnych numerach z 64 lotniczy pułk szkolny OSL 4 w Przasnyszu, rok 68. Tu mamy, posłuchajcie, o numerze, bo tu mamy 0305, a tu mamy 0521, OSL 5, czyli ośrodek szkolny lotniczy. Może ktoś, kto się na tym lepiej zna, niech powie, od czego pochodzi ten skrót OSL 5, bo tu numer 5 zapewne chodzi o daną szkołę. Lata 60. XX wieku. Czyli mamy, posłuchajcie, dobrze mówię? Tak, czyli mamy, posłuchajcie, dwa opisane modele z konkretnymi numerami, ale tutaj mamy następnie, właśnie tu będzie tak, 521, 413, 13, 311, 311 i 305. Oczywiście zera na początku mamy oznaczenia, tylko nie mamy, widzę oznaczeń, bo tu mamy 305 mamy. Jeżeli chodzi o 521 mamy, ale właśnie tutaj, jeżeli chodzi o 311 i 403 nie mamy. Dobra. Teraz patrzymy sobie i tu jest właśnie moim zdaniem fajnie zrobiona ta instrukcja. Przepraszam, mamy, kurde, właśnie. Brakowało tych dwóch i proszę bardzo, Tomaszów Mazowiecki, lata 60. ubiegłego wieku, jest to 60. Lotniczy Pułk Szkolny i mamy, uwaga, 64. Lotniczy Pułk Szkolny, czyli OSL 4 i to jest też Przasnysz, lata 60. XX wieku. No to teraz jest super, cacy. Zapomniałem o tym, że tak to jest w Ansferze, że potrafią zaskakiwać. No mamy oczywiście ilość ramek. Następnie tak, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, czyli mamy 3 ramki z szarego plastiku, małą czwartą ramkę D mamy z przezroczystego i naprawdę duży zestaw blaszek. No i teraz powiem Wam, jeżeli chodzi o instrukcję. Ja tutaj składając, bo jestem na etapie mniej więcej tak jak na Kajima, jest podwozie już zrobione, w sensie oddzielnie jest to wszystko. No i pamiętałem o wyważeniu. Pamiętajcie, jak będziecie sklejać, dajcie wyważenie naprzód za silnik, ze względu na to, że on ma kółko z przodu. I powiem Wam, że nie miałem żadnego tutaj problemu, jeżeli chodzi o ze złożeniem, chociaż na początku myślałem, że ojoj, będzie problem, bo właśnie wydawało mi się po ramkach, że jest to short run, ale powiem Wam, short run nie oznacza diabła, bies jest ok.
Tutaj nie mamy żadnego problemu ze złożeniem, przynajmniej ja nie miałem, a nie jestem jakimś super bajer sklejaczem, naprawdę jestem domowym sklejaczem i lubię się długo bawić modelami, sklejając. Niestety tu trzeba zwracać uwagę na te oznaczenia PE, bo tutaj nie jest zaznaczone kolorem żółtym, a można było, nawet bo tu mamy już zwykły papier, można było na żółto po prostu wydrukować właśnie oznaczenia elementów fototrawionych. Mamy odpowiednie elementy, jeżeli chodzi oczywiście o silniki i śmigło. Co dalej? Ja widziałem właśnie, że wiele osób, takich indywidualnych modelarzy właśnie pokazywało, prezentowały te biesy i właśnie też mówili po moich unboxingach, że jest ok, nie było tragedii. I tutaj dalej patrzymy, aha, są warianty różnego typu, dokładnie. I tu mamy, posłuchajcie, tu jest jedna rzecz, właśnie, bardzo fajna rzecz. Ten element to jest właśnie, kurde, to tak może, to jest odważnik, że trzeba dociążyć ten model właśnie tutaj, wypchać po kokardkę osłonę silnika, żeby ten normalnymi kulkami stalowymi, na przykład do mieszania farb. Wnętrze podwozia, szare, aluminium, należy pomalować i elementy. Tak samo powiem Wam, że jak będziecie na Okęciu warszawskim, tak, w Warszawie, to tam stoi bies i tam zwróćcie uwagę, że poszycie biesa jest skrzydeł nierówne. On nie jest taki gładziutki. Gdzie nie zobaczycie biesa, to ja nie widziałem oryginalnego biesa, tak? Nie po jakiejś dużej restauracji, to te skrzydła nie są ten metal, aluminium, chyba aluminium na płatach, nie jest, poszycie skrzydeł nie jest takie, posłuchajcie, równiusieńkie. Warto na to zwrócić uwagę. Nawet, o właśnie, na dole na Czerniakowie w Forcie też macie chyba biesa jeszcze. No i teraz sobie oblukamy kalkomanię. Bardzo nie lubię tych kalkomanii, ale to już ze względu na wzrok. Siedzę wtedy w przyłbicy albo w swoich cynglach powiększających, ale tam jest maksymalnie 3,5 i powiem Wam, że to się robi za słabo, tak. Mamy dedykowane właśnie do konkretnego zestawu kalkomanię Techmod i teraz tak patrzę, tak tutaj powiem Wam, że jak się patrzy na kalkomanię Techmodu, to one są wypukłe, nie są takie równe z papierem, tylko są wypukłe. Więc tutaj warto użyć płynów do zmiękczania kalkomanii, tylko też posłuchajcie, uważajcie, bo można sobie płynami, no, jeżeli macie niezabezpieczone malowanie skrzydeł na przykład, elementów modelu, tak, to można sobie spokojnie uszkodzić po prostu malowanie samolotu, ponieważ płyny zaczynają wchodzić w reakcję i tym samym mogą po prostu zdjąć farbę. No a teraz przechodzimy do detalu. A pierwszym detalem, jaki będę prezentował, drogi Ansferze, Olkuszu chyba, tak? W Olkuszu Ansfer jest. Mamy pierwsza na prezentację, idzie blaszka. Tak, w Olkuszu chyba jest Ansfer, z tego co pamiętam. I powiem Wam, że ja naprawdę jak zobaczyłem tą blaszkę, to byłem bardzo taki zadowolony, tak, że ta blaszka, no tutaj jest akurat troszeczkę wygięta, taka wyprofilowana do wewnątrz, ale powiem Wam, że jakość trawienia i ta lekka patyna uwypukla nam cały detal na tych blaszkach i tu mi brakuje jednej rzeczy. Jak widzieliście, kalkomanie nie ma zegarów. Nie ma właśnie jak pokazać zegary. Ja mówiłem o tym w poprzednich dwóch unboxingach. No i tutaj duży żal trochę mam do Ansferu, że w tych trzech kolejnych modelach nie dodrukował na kalkomaniach zegarów, które można było sobie spokojnie pod tymi właśnie tablicami nakleić i następnie na to blaszkę położyć. Byłoby to rewelacyjnie. No ale cóż, nie oglądali i nikt nie powiedział.
bo albo ktoś powiedział, ale olano to, a byłby to naprawdę taki na maksa plus. Niczym powiem Wam, widzę szyby. Tak, jeżeli chodzi o wygląd ramek, powiem Wam, że jeżeli chodzi o wygląd ramek, to faktycznie one troszeczkę odbiegają od renomowanych firm, ale powiem Wam, jeżeli chodzi o plastik, jest on ok. To jest ramka standardowa do wszystkich biesów. Mamy oczywiście reflektory, mamy tutaj szybkę do wklejenia na kadłub, do kadłuba i na to należy nakleić następnie fototrawionkę. Tutaj mamy jedną szybę, tak, ale już dzieloną, nie mamy czegoś takiego jak na przykład robi Arma, że mamy całość szybę, czyli do wklejenia, albo mamy następnie w tym wariancie, że mamy otwarte. Powiem Wam, jeszcze jednej rzeczy mi brakuje. Brakuje mi w tym modelu masek. Pomalowanie tej szyby, tych szyb można powiedzieć, tu wiatrochron mamy, powiem Wam, nie jest takie proste, ponieważ detal, jak zwrócicie uwagę na linię konstrukcji oszklenia kabiny, to jest bardzo ładnie zrobiony, nie jest to jakieś wypukłe i powiem Wam, że tu nam maski by się przydały jak psu Buda i przysłowiowa Micha, ponieważ no tu trzeba nieźle kombinować z taśmą maskującą, żeby nie zamalować sobie samej szyby, bo zwróćcie uwagę, te obramowania są bardzo cieniutkie, a tu jak widzicie jeszcze, patrzcie centralnie, jest tak zwany lufcik. Fajnie by było, żeby ten lufcik można było był oddzielnie, żeby... Oj, przesadzam. Bardzo fajnie by było, gdyby tu były po prostu maski do oszklenia. Mówię o samej kabinie. No i teraz ramka C. No tak wypadło. Tu mamy elementy do skrzydeł, do kół. No i teraz powiem Wam tak. Przyglądam się z daleka i ta ramka nie widzę, żeby czymkolwiek różniła się, powiedzmy, po pewnym upływie czasu od ramki jakościowo, tak? Jeżeli mówimy o shortrunach, to one czasami bywa tak, że one po prostu ulegają zużyciu. No i tutaj widzę w tej chwili, że tutaj nie widać, przynajmniej na pierwszy rzut oka, nie widać zużycia elementów ramki. Naprawdę fajnie wszystko się tak samo prezentuje, jeżeli chodzi o te cięcia właśnie. Zwróćcie uwagę, że jednak teraz jak patrzę, porównuję sobie z innymi modelami, ale oczywiście wizualnie, nie wspomnę o tym, co skleiłem, to powiem Wam, że te elementy się naprawdę nieźle, spokojnie wycina. Nie ma najmniejszego problemu z ich wycięciem, plastik jest fajny. Ja, tak jak mówiłem, używam, na przykład, powiem Wam, używam cały czas jednych cążek. To są akurat cytadelki. Niektórzy mogą się śmiać, ale srebrnymi przede wszystkim tnę. Dlaczego srebrnymi? Ponieważ jak biorę coś czarnego, to powiem Wam, mam wrażenie, że nie do końca widzę dokładność, precyzję cięcia elementów z ramki, a jak mam srebrne cążki, to powiem Wam, bardziej je widzę i tutaj w tym momencie sobie po prostu mogę spokojnie wyciąć. No może mam takiego zwida, tam w głowie coś siedzi, że weź srebrne, na tych będzie słabo widział, ale no tak mam i przynajmniej ja tak używam. Jakby będziecie używać, to już jest Wasza sprawa. Bardzo fajnie wykonane elementy. No i jedziemy dalej, posłuchajcie. O właśnie, tu mówiłem o tych zapadnięciach. To nie jest żadna wada produkcyjna tego modelu. Po prostu biesy tak mają. I tutaj widzimy, że delikatnie trzeba będzie oszlifować, ale porównywałem z pierwszym modelem, który się pojawił. To też był taka delikatna błonka, tutaj nadlewka, powiedzmy, i nie sprawia ona żadnego problemu. Tutaj pokażę Wam dla porównania tablicę wykonaną z plastiku i naprawdę tutaj to jest spory minus, powiem Wam. Nie, spory minus, bo to już powinien być standard, że kalkomania
powinna zawierać zestawy wydrukowanych tablic rozdzielczych, kontrolnych. I powiem Wam, to jest minus. No tu mamy też to śmigło do odpowiedniej wersji, bo oczywiście w zestawie mamy 2 śmigła, jak zwrócicie uwagę. Tu mamy na ramce C jeden profil, no i tu mamy drugą o właśnie regulowanym kącie łopaty. Dobrze powiedziałem łopaty? Łopaty, dobrze, łopata śmigła. Więc tutaj ten model naprawdę bardzo fajnie się skleja. Sami widzicie, że detal jest naprawdę fajny. No i dochodzimy do etapu właśnie skrzydeł. Tak jak mówiłem właśnie o tych elementach, które mają takie zapadnięcia, to właśnie one są w ten sposób widoczne. I tu mamy z tyłu tak samo. A jeżeli chodzi o skrzydła, to proszę bardzo, detal na skrzydłach prezentuje się tak. Bardzo ładne są linie pocięcia. Tutaj mamy zabezpieczenie, wzmocnienie skrzydła i taka jednocześnie antypoślizgowe, bo tędy mógł sobie mechanik, pilot wchodzić, albo z jednej strony pilot, z drugiej strony tak samo pilot. Jest specjalne miejsce, gdzie można sobie tuptać, ale wchodząc dla mechanika lub pilotów, tak? Dla nauczyciela. Oj, widzę, że tutaj troszeczkę takich farfocli się porobiło. I tutaj trzeba troszeczkę papierkiem ściernym, na przykład taką 800 sobie poszlifować. Jakiś paproch. Nie, te linie podziału są naprawdę fajnie. I teraz tak, jeżeli się odezwie kolejna, ten sam pan, który komentuje, że kiedy będzie porównanie, czy jest z dokumentacją, po prostu zostawiam to tobie. Ja nie jestem od porównywania z dokumentacją. To jest unboxing, first look, posłuchaj. I jeżeli jesteś zainteresowany, czy wszystko się zgadza co do 0,5 mm, zakup sobie odpowiednią monografię Biesa, jest dostępna, zakup sobie model, zakup sobie inne przyrządy miernicze i zapindalaj mały. A możesz później na przykład nakręcić film i pochwalić się, że faktycznie model jest zrobiony jak w mordę strzelił, wszystko się zgadza idealnie. Cyrkiel sobie też kup z 2 takimi ostrzami, nie z ołówkiem z jednej strony, żebyś mógł sobie dokładnie wszystkie szczeliny, szpary, odstępy między powierzchniami posklejać. Więc błyśnij formą, kolego, bądź orzeł, tak? I pokaż coś też od siebie, co zrobiłeś fajnego, a nie tylko kłapać dziobem. Bo to takie jedno zwierzę, taki ptaszek potrafi tylko kłapać i dziobem trzaskać w ten sposób. Posłuchajcie, mamy ten element. Mieliśmy już i sobie bierzemy, wsiukamy do modelu. Tutaj mieliśmy 43, to najwyższa pora na naszą gwiazdę srebrnego ekranu. Tak, bo to były czarno-białe filmy, z tego co pamiętam. No i mamy właśnie bardzo fajny, powiem Wam, naprawdę, ja się mocno ucieszyłem. Zresztą tu mnie Ansfer nie zaskoczy znowu ilością kalkomanii. Taki mamy, proszę bardzo, zestaw kalkomanii. Nawet mamy jakiegoś asa na kalkomanii zaznaczonego. No i tu mamy czerwone gwiazdy, czarny krzyż, które brały udział w filmach. I uwaga, kulisy srebrnego ekranu prezentują za któregoś myśliwca, najprawdopodobniej Focke-Wulfa, a może i Messerschmitta. Film Popielec, znaczy serial Popielec z 1982 roku, reżyseria Richard Berr. Więc mieliśmy taki samolot, Bies robił za Niemca. No a tu mamy drugą stronę, prawą, która robi nam za Sowieta. I tu jest, uwaga, film przy kooperacji ze Związkiem Radzieckim z 1976 roku.
reżyserii Jana Łomnickiego, Ocalić miasto. I powiem wam, że nie oglądałem chyba tego filmu. Tak samo powiem wam, tego Popielca nie pamiętam i najwyższa pora, chyba sobie wejdę na TVP VOD i tam poszukam, no bo Jan Łomnicki do złych reżyserów nie należał. Pana Ryszarda Bera, powiem wam, nie kojarzę. Najprawdopodobniej może wyjechał za granicę i powiem wam to wszystko. I tu mamy właśnie radzieckiego, ale to jeszcze nie jest as lotniczy. Tu mamy asa, posłuchajcie. Żołnierze wolności. No to musi być dobre. Z filmu Żołnierze wolności, film, uwaga, w kooperacji ZSRR, Polska, DDR, Czechosłowakia, Hungary, Romania, Bułgaria. No powiem wam, że to musiała być super produkcja. Żołnierze wolności, Jurij Ozierow to robił. Ja nie wiem, czy tego filmu nie oglądałem. W każdym razie posłuchajcie, tam ci żołnierze radzieccy to chyba byli niezniszczalni. Kurna, Kapitan Ameryka, przy nich to cienki bolek. Wszyscy Avengersi razem wzięci. Tam po prostu oni równo to, ale chyba sobie też przypomnę ten film. Powiem wam, że to takie były filmy, wow, nie? Z przytupem robione. Często tam nie było efektów 3D, nie było żadnych blue screenów czy green screenów. Tam jeżeli widzimy biegnących żołnierzy, to tak jak na Grunwaldzie, tam tylu było statystów, autentycznie. I konie były prawdziwe, więc działo się. Łopaty śmigła należy pomalować w kolorze aluminium. A i tutaj fajnie to jest napisane. Samolot pomalowany farbami ciemnozieloną i jasno-niebieską, łopatę śmigła w kolorze aluminium. To mamy w takim razie, jaki to jest as lotnictwa radzieckiego, nie wiadomo. W każdym razie film Żołnierz wolności. Kuźwa. Dobra. I jedziemy dalej, posłuchajcie. To ja może tego żołnierza wolności, nie wiem dla kogo, schowam. Bo dla siebie samego chyba nawet nie. No i proszę bardzo, Survivors. Tada! O, teraz tada! Model o numerze 045, czyli tak jakby ostatni, jaki się ukazał. Bo mamy 43. 4, 5, a poprzednio było 41, 42. Bardzo ładny ten artbox jest, bardzo mi się podoba. Pana Seweryna Fleischera, przepraszam, jeżeli się kolejny raz pomyliłem. No i moi mili, tu, rany, ja chyba coś mówiłem na ten temat. A nie. Proszę bardzo, tu mamy PZL T8 Bies B2, proszę bardzo. I uwaga, czasy praktycznie jakby to się działo wczoraj. Samolot w malowaniu cywilnym SP Ferdynand Barbara Adam, lata 95-2002. Kolejne ciekawe, no tutaj jeszcze będzie fajnie, bo tu jest, posłuchajcie, tak samo Bies 2. SPY Yeti Sirena, nie Syrena, tylko Sylwester, dobra. I tu mamy 2006-2014. No, powiem wam, no właśnie, czekajcie, bo ile mamy? Raz, 2, 3, 4. A ty kurka wodna, gdzieś się schowałeś. No pewnie. To się schowało. Nie, czekajcie. No i zgupłem. Warta nam uciekła. No właśnie. Proszę bardzo. 2000... Matko Boska, czy ja tego nie powiedziałem? Nie powiedziałem. Proszę bardzo. Latająca reklama Warte. Bies oczywiście. Znaczy sponsorem było Towarzystwo Ubezpieczeniowe, chyba Warta. Towarzystwo Ubezpieczenia i Reasekuracji, coś takiego było Warta. I tu mamy 2002-2004. Kurde, ciekawy model.
No i tu mamy taki z historycznym oznaczeniem. Bardzo bliski. No to już powinno być, posłuchajcie, 2017-2024 i chyba powiem wam, zwróćcie uwagę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, interesujące. No w ogóle ten model właśnie naprawdę ma rewelacyjne, o rany, one są wszystkie super, powiem wam, autentycznie, one wszystkie są bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. I zobaczymy sobie właśnie kalkomanię. Skrzydlata Polska, 65 lat. Zwróćcie uwagę, niesamowite. Towarzystwo Ubezpieczeń, no właśnie, i Asekuracji SA. Powiem wam, że nie wiem, czy warta istnieje nadal, czy nie została przez jakąś firmę wchłoniętą, bo widzę, że się ostatnio chyba jakiś monopol w ogóle z powrotem tworzy. Zero przesunięć. No jeżeli chodzi o druku, właśnie tu jest jeszcze fajnie napisana warta. Chyba że ja coś nie widzę dobrze. Nie, no warta, jak w mordę strzelił. Jest, powiem wam. A to są naklejki chyba na skrzydła. Dobra, nie będę, trzeba z instrukcją zrobić. No i mamy 3 oczywiście kolory do zaznaczenia właśnie przed kabiną pilota, antyrefleksyjne malowanie. No i powiem wam, że jestem teraz ciemny jak tabaka w rogu, który bym chciał. Chyba wszystkie. Bo tam mamy 2, tam mamy gwiazdę filmową, a tu mamy z okazyjnymi malowaniami. I powiem wam, że Authentico kończymy tamtego biesa, a potem będziemy sobie po prostu losować. 1, 2, 3. Albo poddamy to komisji losującej w postaci Moniki, Królowej Chaosu. I będę musiał dla myszy skleić oczywiście jej biesa, no ale bez myszy. Szkoda, że nie ma jakiejś myszy kalkomanii, ale Boguś da radę. I na przykład samolot będzie się nazywał Królowa Chaosu. Długi ten unboxing, ale to są w sumie 3 rany boskie, lecz na miejscu. I dzisiaj naszymi bohaterami były 3 nowe modele biesów od Ansfera i proszę bardzo, bies B2, bies po prostu jako okazyjny i uwaga, gwiazda srebrnego ekranu, też moim zdaniem bardzo ciekawy, tu można bardzo ciekawe, praktycznie zieleń parkanowa, powiem wam, takie olejnym malowane. Ten model może naprawdę genialnie wyglądać, bo to tam z tymi oryginalnymi malowaniami miał tyle co nasze malowania, nasz kamuflaż po chemii modelarskiej, czyli tak naprawdę nie miał nic wspólnego. Dziękuję wam za uwagę, zapraszam was na kolejne unboxingi, chyba niedługo nowe army dojadą. Będziemy też rozmawiać o V3000 i G917 od IBG, ale to już będzie na podstawie recenzji, takie pogadanki na temat tych modeli, a dokładnie ciężarówek niemieckich. Co jeszcze będzie? No bo pogadam sobie też o jakości modeli od Arma Hobby. Teraz będę mógł się już po 2 Oscarach, następnie Franku, no i oczywiście czekam teraz na Curtisa i tu już będę mógł powiedzieć coś więcej na ten temat i powiem wam jedno, jeżeli chodzi o modele Arma Hobby, to będę tylko marudził, że aktualnie nie mamy tutaj blaszek, bo powinny być te blaszki, które tam robią za instalację
i tu jest też blaszka, ona jest zapodkładowana, więc powiem Wam, że i co jeszcze? Deska rozdzielcza? Nie jest potrzebna deska rozdzielcza, ale powiem Wam tak, ta blaszka tu do wlotu powietrza i instalacja na silniku, te blaszki są potrzebne. Super, że są właśnie maski, bo marudziłem strasznie, bo wielu z Was mówi, że Arma nie jest najtańsza. No powiem Wam, cholera nie jest najtańsza. Jest trochę droższa od, no znaczy najdroższa. Powiem Wam tak, no po prostu zaczynam, wiem, że niektórzy powiedzą, a ta sprzedaje i bredzi, nie? Teraz nagle mu się odwidziało, nie moi mili. Powiem Wam, że każdy z Was, który będzie sklejał Armę w 7.2 czy też 4.8, ani razu nie przeklnie, chyba że sobie kurna w palec wbije igłę, wiertło, chociaż nie trzeba wierteł, ale igłę w sensie na przykład będzie chciał coś rozwiercić, czy nóż sobie wsadzi w palec, oby tylko, to wtedy może być zawód. Ale jeżeli chodzi o te modele, naprawdę to muszę z całym szacunkiem do Army podejść, ponieważ te ich modele są po prostu rewelacyjne. Ale to będę o tym oddzielnie gadał, chyba podczas na przykład takim wstecznym review dotyczących na przykład Nakajimy, czy też Oscara. No akurat nie mam sklejonego Oscara tutaj pod łapą, więc sobie wezmę jedynie, tak, Nakajimę wezmę Ki 84, czyli Franka. No i na pewno będę piął z zachwytu przy Curtisie H75. Tak dobrze powiedziałem? Chyba dobrze. Jak się pomyliłem, to głupi nic nie powie. Znaczy mądry nic nie powie, głupi się nie pozna. Dziękuję Wam jeszcze raz. Zapraszam do subowania, lajkowania, wspierania, kupowania. Link pod filmem, a nawet linki. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.